ciężko się nam gra strasznie na własnym stadionie. Nie wiem, z czego to wynika. Ja cały czas to analizuję, cały czas próbujemy. Myślę, że nie można nam powiedzieć, żeśmy przespali pierwszą połowę, bo zaczęliśmy z wysokiego C. Myślę, że trener się ze mną zgodzi, żeśmy naprawdę pressingiem wychodzili bardzo, ale to bardzo wysoko. Obawiałem się trochę o pewne elementy, które mogą nam w końcówce meczu umknąć, czyli o to zdrowie, ale wytrzymaliśmy i to się cieszę. Natomiast tak jak powiedziałem, no, stwarzane sytuacje z płynności grania nie były tak, jakbyśmy sobie to zakładali. Staramy się ćwiczyć różne warianty, atak pozycyjny. Na wyjeździe może to, że przeciwnik jest bardziej odkryty, ta gra nam się bardziej układa. Natomiast mamy 14 punktów. Ja tak patrzę po klubie, chodzę i każdy ma takie miny, jakby zjadł kwaśną cytrynę, ale powiem szczerze, że przed sezonem ktoś nas pisał na straty, a my mamy 14, jesteśmy blisko góry, tak jak to trener powiedział, tabela jest spłaszczona, 2 mecze się wygra, jesteśmy liderami i to tak będzie wyglądać, myślę, do końca sezonu. W pierwszej połowie wydaje mi się, że my byliśmy zespołem, który prowadził grę, w drugiej połowie Stal dominowała. Remis uważam sprawiedliwy w przekroju całego meczu, ale no uważam, że my byliśmy zespołem, który stworzył sobie lepsze sytuacje. Mogliśmy przechylić ten mecz na swoją korzyść. Stal zagrażała nam w końcówce, powstaje fragmenta, kotłował nam się pod naszą bramką, także my też mogliśmy stracić bramkę i przegrać ten mecz, ale szanujemy punkt, bardzo ważny na wyjeździe.